Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Latifatul Okta dari kelas Potlot. Di sini saya akan mempresentasikan hasil dari klasifikasi 4 jenis hewan menggunakan CNN dengan Densenet model. Sebelumnya, terima kasih telah menyempatkan untuk menonton video ini, walaupun video ini banyak kurangnya, dan saya mohon maaf apabila ada salah kata. Oke, langsung saja ke slide-nya. Sini yang pertama adalah latar belakang masalah. Latar belakang masalahnya, Kaggle adalah situs untuk berbagi ide, mendapatkan inspirasi, bersaing dengan ilmuwan data lainnya, mempelajari informasi baru, dan track pengkodean. Dan melihat contoh penerapan ilmu data, ada banyak kumpulan data seperti data polusi udara yang dapat digunakan untuk hal-hal sederhana seperti menjual video game, sehingga sesuatu yang lebih kompleks dan penting. Data ini sebenarnya direferensikan sehingga kami dapat melatih dan menguji model kami dalam proyek yang pada akhirnya dapat membantu orang lain. Selanjutnya ada convolutional neural network. Ini adalah jenis jaringan saraf yang mendominasi berbagai tugas fisik komputer dan telah menarik perhatian di berbagai bidang. CNN sendiri bertujuan untuk secara otomatis dan adaptif mempelajari struktur hierarki spesial elemen dengan menggunakan propagasi mundur dari berbagai blok penyusun seperti lapisan konvensional, lapisan komposit, dan lapisan yang sepenuhnya terhubung. CNN adalah konstruksi matematis biasa terdiri dari 3 jenis lapisan atau blok penyusun, lapisan konvensional, lapisan sambungan, dan lapisan yang sepenuhnya terhubung. Untuk slide selanjutnya, ada rumusan masalah. Diberikan sebuah dataset berupa klasifikasi gambar 4 jenis hewan, meliputi cat atau kucing, deer atau rusa, dog atau anjing, horse atau kuda, di mana pada data saat ini ada dua folder berupa data folder test serta yang belum diketahui tabelnya, dan harus dilakukan langkah deteksi sehingga ditemukan prediksi dengan akurasi yang tinggi, serta ada data folder train yang digunakan untuk melatih model akurasi yang dibuat supaya mendapatkan akurasi yang tinggi. Dari dataset tersebut, muncul sebuah pertanyaan-pertanyaan di mana menjadi rumusan masalah untuk ujian praktek ini, yaitu bagaimana hasil menggunakan model Densenet dengan dataset tersebut, dan kesimpulan apa yang dapat diambil dari pengujian uji model Densenet. Selanjutnya ada preprocessing data. Di sini saya pertamanya import package, lalu ada visualizing data, lalu ada preparing the data, lalu ada building the model, training and evaluation, lalu yang terakhir ada preparing for submission. Untuk selanjutnya ada data dan variabel. Data, pengambilan dataset didapat dari halaman kompetisi pada Kaggle pada dataset dengan format zip tersebut terdapat dua folder, yaitu satu folder CSV. Pada dua folder tersebut ada file untuk train data dan testing data, sedangkan file CSV tersebut adalah file yang melakukan submission pada kompetisi Kaggle. Data training dan data validasi. Terdapat 4 folder pada data train, yaitu folder cat, dog, deer, dan horse, di mana kompas tersebut terdapat 2.800 gambar. Untuk validasi digunakan data pada folder train dan training. Data dapat disimpulkan pada variabel train_ds, sedangkan untuk validasi data disimpan pada variabel val_ds. Testing data. Pada folder testing data terdapat 729 gambar untuk dilakukan testing, dan hasil tes tersebut akan dimasukkan pada file sample_submission.csv. Testing data dapat disimpan pada variabel dataset_test. Selanjutnya ada visualisasi data. Di sini saya import OS, lalu di sini saya klasifikasikan terhadap nama kelas dan sampelnya. Lalu sini saya coba train. Di sini bisa kita lihat di sini ada names dan noms, di mana
kelas ini saya namakan names dan sampel saya namakan noms. Di sini terlihat data kelasnya itu ada horse, dog, cat, dan deer. Dan data sampelnya itu ada 600, 900 years, dan 600 di mana horse ada 600 data, 600 gambar, dan dog ada 900 gambar, cat 700 gambar, dan deer ada 600 gambar. Di sini bisa kita lihat, ini untuk hasil barcode lognya, di mana posisi gambar anjing itu di posisi gambar terbanyak. Ini menggunakan dataset 4 animal classification yang diperoleh dari Kaggle, di mana dalam terdapat train dan test image tersebut. Untuk selanjutnya ada preparing data. Di sini saya preparing, saya mengikuti codingan yang ada di Kaggle. Ini saya pet, saya training, saya validation, di mana sini target size itu ada di 224 dan batch size-nya ada di 32. Ini untuk gambarnya. Untuk gambar dari 4 kelasnya ada 2.240 gambar dan ada menemukan 560 gambar di 4 kelas tersebut. Oke, untuk selanjutnya ada parameter dan model. Di mana di sini model saya menggunakan DenseNet. Dengan menggunakan arsitektur DenseNet merupakan model arsitektur deep learning yang menghubungkan setiap layer beserta features maps ke seluruh layer berikutnya, sehingga layer berikutnya menerima input features maps dari seluruh layer sebelumnya. Pada bagian model compile menggunakan optimizer SGD dengan learning rate di 0,005 dengan momentum 0,9 untuk loss yang digunakan kategorical chronoentropy. Untuk selanjutnya ada di building the model. Ini yang lanjutan yang tadi. Ini lanjutan yang tadi, di mana di sini terdapat hasil params-nya itu ada di 4.800.000 params, dan trainable paramsnya ada di 4.700.000, dan non-trainable paramsnya ada di 21.000. Untuk selanjutnya di sini ada training and evaluating, di mana saya menggunakan approach sebanyak 15 sebagai processing training dan validasi dari dataset yang nantinya menghasilkan nilai akurasi dan juga nilai loss. Lalu, pastikan ukuran training harus jauh lebih besar dari data validasi dalam tes, karena dengan data training yang terlalu kecil, model tidak akan belajar. Data training seperti ini namanya data yang digunakan untuk training model. Data validasi digunakan untuk proses validasi model dan mencegah overfitting. Dataset di-input ke sistem untuk menghitung loss function tanpa menggunakan update bias dan weight. Di sini bisa kita lihat approach-nya dari 1 sampai 15, di mana di sini approach-nya ada di 0, di file accuracy-nya dia ada di 0,9,5. Dan untuk selanjutnya ini masih training dan evaluasi di sini, di mana bisa kita lihat hasil dari garisnya, di mana evaluasi model adalah proses pemilihan antara model dan jenis model yang berbeda. Parameter tuning dan fitur. Proses evaluasi ini lebih baik menghasilkan model yang lebih baik dan lebih akurat. Di mana di sini lebih akurat dia seperti yang biru ini untuk berakurasinya dan yang merah ini untuk value akurasinya. Terus selanjutnya ada di leaderboard. Sebelumnya saya sudah sekali mengupload di leaderboard saya, tetapi belum saya kasih nama. Di sini saya upload sample submission.csv.
Saya lupa memberi namanya, di sini ada di akurasi 0,27. Dan selanjutnya saya upload lagi, nama saya terletak di 100 di kategori 143. Di sini, sama di 0,27. Untuk selanjutnya, terima kasih. Maaf apabila ada salah penyampaian atau kata yang tidak mengenakan. Akan saya tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.